أخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة من حلقات قناتكم بي إم شين. في هذه الحلقة إن شاء الله اخترت أنني ندير واحد بتي ريزومي، أو بيان نقدر نقول الريزومي الأول ديال التيرموديناميك، واللي اقتصرت فيه على لي ديفينيسيون وعلى لي دونك لي غولاسيون إيسونسيال في التيرموديناميك. ومن بعد إن شاء الله غادي ندير واحد ريزومي تاني اللي غادي نجمع فيه دونك لي غولاسيون ديال التيرموديناميك اللي غادي نحتاجوها في لي زيكزارسيس. الوغ في هاد لا فيديو هادي ان شاء الله غادي نشوفو دونك لي ديفينيسيون ديال فاريابل ديتا، لو برومي برينسيپ، وكيفاش نديرو نحسبو دونك لا كوانتيتي دو شالور، كيفاش دونك نخدمو لا غولاسيون دو مايير، و كذلك كيفاش نديرو نخدمو دونك لو رابور ديال لي كاباسيتي كالوريفيك باش نخرجو لي ديفيرون زانكونو اللي عندنا في لي ديفيرون زيكزارسيس. الوغ نبداو على بركة الله. فاريابل فونكسيون اي لوا ثيرموديناميك، فاريابل ديتا دونك ان سيستيم ثيرموديناميك كي كاركتيريزي باغ دي فاريابل ديتا كي بو اتر اكستونسيبل او بيان انتونسيبل. دونك لي فاريابل ديتا كيتقسمونا على زوج ديال لي تيب، سوا دي فاريابل ديتا اكستونسيبل ولا انتونسيبل. دونك باش نشرحو الفرق ما بين هاد الزوج هادو، خديت واحد ليكزومبل هنايا. دونك عندي واحد لو سيستيم وعندي la pression à l'intérieur, la température, la masse molaire, l'énergie, l'entropie, le volume, le nombre de moles ou la masse. D'accord? Donc, l'état tania, on va dire le système d'yali, le zouj d'yali, les parties. Donc, Allah a dit la pression, les canandis, la pression initiale, on va dire les deux parties. Nous installerons donc la température ou la masse molaire. Par contre, l'énergie, l'entropie, le volume, le nombre de moles ou la masse, qui est le mot, elle est zouge. C'est ce que je veux dire. Je veux dire que U, l'état initial, égale à U1 plus U2. Le S, l'état initial, égale à S1 plus S2. D'accord? Mais la pression, la température ou la masse molaire, qui est le mot, qui est l'état initial, qui est le mot de la partie, qui est le mot de la partie. Alors, la différence بين هاد لي دو تيب هو هاد. دونك كنقولو على لا بريسيون لا تمبيراتور او لا ماس مولار، سو سون دي فاريابل ديتا انتنسيف. داكور، او لي زوتر فاريابل سو سون دي فاريابل ديتا اكستنسيف. داكور، دونك الشكل كيوضح لنا شنو هو الفرق ما بين لي دو فاريابل ديتا. جميل، غادي ندوزو لكالكو ديفينيسيون. Donc fonction d'état est une fonction des variables d'état d'un système, et aussi c'est une propriété thermodynamique qui caractérise le système à l'équilibre. Elle ne dépend que des propriétés d'équilibre. D'accord? Donc les fonctions d'état dépendent juste de la propriété d'équilibre, et la variation d'état ne dépend pas du chemin suivi. Pardon. Donc je vais vous donner la définition de l'art, je vais vous donner l'exemple de l'indignaire. Il y a deux transformations différentes entre les mêmes états initiaux 1 et finaux 2 définis par les variables d'état P, V et T. Donc, on a l'état d'équilibre 1 ou l'état d'équilibre 2. D'après, donc, on a différents chemins qui peuvent nous aider à les deux états. Donc, ce qui est en train de شنو عندي في لو سيكل بيان لو ديغرام كلابيرو. كنلاحظ هنا انطلقت من لو بوان 1، الى مشيت في هذا لو سونس اللي هو موف، دونك عندي زوج لي ترانسفورماسيون. عندي واحد شوفاج ايزوكور، لقيت الفوليوم عندي كونستانت و لا تمبيراتور غادي تطلع، كانت عندي هنا تمبيراتور تي 1 غادي ترجع لي تي 3. من بعد عندي غوفخواديسمون ايزوبار، لحقاش لا تمبيراتور ديالي غادي تنقص و لا بريسيون عندي كونستانت. داكور، دونك transformation isochore, yani le volume constant, transformation isobare, yani la pression constante. Par contre, la transformation thénière, elle a une compression adiabatique, qui est là, donc, diagramme d'Yenna, l'état 1, l'état
Loi d'état ou loi de comportement ou équation d'état est une relation entre les variables d'état. Donc, nous qu'est-ce que la loi d'état? هو واحد اللوا ولا واحد لا غولاسيون اللي كتجمع لنا لي فاريابل ديتا بحال ليكزومبل اللي غادي نشوفوه ديال لوا دو كاس بارفي. دونك كنا كنعرفوا يا اخوانا اخواتي لوا دو كاس بارفي بي في ايكال ان ار تي. دونك غالبا كنتلقاو كنعرفوا بي في ايكال ان ار تي، ولكن كاين هاد لا غولاسيون كذلك اللي هي ان ك بي فوا تي. دونك ان هو لو نومبر دي بارتيكول، ك بي هو لا كونستانت دو بولزمان اللي هي 1,38 10 بيسونس موان 23 جول بار كيلفين، ou la constante des gaz parfaits que Makata Alfora est 8,31 joules par Kelvin par mol. Alors, le premier principe, il y a la conservation de l'énergie par définition. Dans tout processus faisant passer un système d'un état d'équilibre 1 à un autre 2, la variation de l'énergie totale du système est égale à la somme des énergies qu'il a échangées avec l'environnement sous forme de travail et de chaleur. كنا يا اخوانا اخواتي كنعرفوا بان لو برومي برينسيپ هو دي دو يو ايغال ا دبليو بلس كيو، ولكن هاد لا غولاسيون اللي كتشوفوها هنايا هي دونك لا سوم دي زينيرجي. دونك انطلاقا من هاد العلاقه اللي راه عندنا هنايا غادي نشوفوا كيفاش خرجنا دي دو يو ايغال دبليو بلس كيو. الوغ كيما كيعرفوا كاع الاخوان بان ما لينيرجي توتال شنو هي، هي لينيرجي بوتونسييل بلس لينيرجي سينيتيك plus l'énergie interne. D'accord? Donc, hadi ma'rouf. Qu'est-ce que c'est une le travail plus la quantité de chaleur. Pour des systèmes en repos, D de UC égale à 0. Laisse D de UC égale à 0, il y a un système en repos. Quand on a fait un peu de l'énergie cinétique, la relation de la est 1 demi mv au carré. Mais demain, du système en repos, il y a la vitesse égale à 0. Donc, delta UC égale à 0. De même, delta EP est souvent explicite dans mon travail. Donc, la quantité de l'énergie potentielle qui est explicite dans le travail, ou là, qui est négligée. Donc, négligée dans les exercices. Donc, si vous avez dit que vous avez dit la relation nationale ou là, vous delta U égale à W plus Q. Vous avez le premier principe. On a une énergie, pardon, pour un système en repos, elle est égale à 0, ou suivant, on néglige donc l'énergie potentielle, va être calée delta U égale à W plus Q. Donc pour une transformation infinitésimale, le premier principe s'y crée, donc n'est-ce pas, le déplacement, les voies, ou bien une transformation, il serait là, bzef, va être tout lien dit, donc la dérivée droite de l'énergie interne égale la dérivée partielle de Q plus la dérivée partielle du travail. Nous avons donc l'énergie mécanique ou bien la variation élémentaire de l'énergie mécanique. Donc la variation élémentaire de l'énergie mécanique définit le travail des forces de pression appliquées au système. La variation élémentaire de l'énergie mécanique définit le travail des forces de pression appliquées au système. Il s'exprime en fonction de la force extérieure appliquée au système F de X et du déplacement D de L qui lui est associé. Donc, même maintenant, la phrase ou le petit paragraphe. Donc, nous avons l'exemple. Nous avons le système en équilibre. D'accord? L'état initial. Alors, l'état 2, on va appliquer donc la force extérieure. Comme vous le savez, la force, il y a la pression fois la surface. Alors, madame, on a un élément de surface. Donc, on a une pression fois D de S. D'accord? Fois N. N, il y a le vecteur unitaire. Fait le sens, on a la force qui est appliquée. Fait le sens. Donc, même l'état initial ou l'état final, on a un déplacement D de L. Parce que le piston de l'état initial fait de la position, ou l'état final, ou là, là de la position. Donc, grâce à cette force F du F extérieur. Alors, par définition, on a le travail ou la force fois le déplacement D de L.
Alors, madame عندي la force extérieure هي P extérieure D2S fois N. Donc, غادي نعوض هاد la relation هنايا وغادي نتلاقى donc P de UX fois D de UX fois D de N. Donc, madame la surface في déplacement غادي يعطيني le volume ديالي. D'accord? Donc, هذا le travail بالنسبة le volume extérieur. ولكن حنا اللي كيهمنا هو لو سيستيم. الوغ مين غادي يوصل لو بيستون ديالي لهاد ليطا هادي، مين غادي نطلق دونك لا فورس، ما غاديش نبقى مابليكي واحد لا فورس، غادي البيستون غادي يدفع، غادي يكون عندي واحد لا بريسيون هنايا في الانتيريور. علاش؟ لان لو بيستون غادي يبغي يرجع ليطا ديكيليبر ديالو. الوغ لو بي غادي يرجع من هاد لو سونس هذا، و لو فوليوم غادي يطلع في هاد لو سونس هذا. الوغ la variation de volume du système D2V, هذا اللي غادي يرجع لنا هنايا، est l'opposé de la variation de volume extérieur. D'accord؟ لأن le volume في الأول هبط لهذا لو سونس، ودروك غادي يطلع لهذا لو سونس. Alors D2V extérieur égale moins D2V. Donc les deux sens opposés. Alors, il a عوض D2V extérieur moins D2V. غادي نتلاقى ليكسبرسيون اللي كنعرفوها واللي كنخدموها دائما في لي زيكزارسيس ديال التيرموديناميك، اللي هي دي دو دبليو في ايكال موان بي اكستيريور فوا دي دو في. الوغ دي كا بارتيكولي، الى كانت عندنا اون ترانسفورماسيون ايزوكور، يعني قلنا ما كانش فاريياسيون دو فوليوم، فوليوم كونستون، الوغ في ايكال ا زيرو، لان فوليوم كونستون دي دو في ايكال ا زيرو، دونك دبليو في ايكال ا زيرو. Ou là, quand on dit la pression extérieure constante, donc W égale moins P extérieur V2 moins V1. Et là, on va dire l'intégrale. On va dire P extérieur de l'intégrale et N constant pour intégrer les deux points. Donc, formulation particulière du premier principe. Pour un système fermé et rigide, il n'y a pas d'échange de matière avec l'extérieur. Donc, le nombre de moles constant. Et pas de variation de volume W égale à 0. Donc le premier principe va dire c'est une D2U égale à Q, l'inna W égale à 0. Pour un système fermé et paroi mobile ou déformable et adiabatique, donc le système adiabatique ne cache l'échange de chaleur avec le milieu extérieur, il y a une Q égale à 0. Donc delta U compte ça oui W, compte ça oui le trapèze. Pour un système isolé, paroi rigide et adiabatique, donc l'énergie interne égale à 0. Et pour une transformation cyclique, la variation d'énergie interne est nulle. Donc transformation cyclique, quand on a les cycles ou bien un cycle fermé. Donc on a le cycle de Joule, le cycle de Carnot, qui est le cycle de Rachefou, Inch'Allah, Rahman Rahim, Tamarin, Flayam Kadina. Donc d'ailleurs, il y a le cycle fermé, qui est mieux, donc une transformation cyclique, il y a l'énergie interne égale à 0, et puis telle ligne le travail égale à moins la quantité de chaleur. Donc la relation à dire, l'arglabie de l'étamarin de les cycles fermés, l'arglabie de l'acier qui est le bon, donc calculer l'énergie interne, ou bien calculer le travail, ou bien calculer la quantité de chaleur. Alors, vous savez la quantité de chaleur, Adna, c'est-à-dire les relations, les homo mohimmin, homo mohimmin. عندنا لا غولاسيون الاولى دي دو كيو ايكال سي في دي تي بلس ال دي دو في. دونك فوقاش كنخدمو هاد لا غولاسيون هادي؟ الا كان عندنا كوبل دو فاريابل لا تمبيراتور ولو فوليوم. داكوغ، غادي نشوف انا على حسب لي كونو اللي عندي في ليكزارسيس ديالي ونطبق هاد العلاقة. سي في هي لا كاباسيتي كالوريفيك ا فوليوم كونستون. داكوغ، العلاقة الثانية دي دو كيو هي سي بي دي تي بلس اش دي دو بي بالنسبة لكوبل تمبيراتور بريسيون، و سي بي هي لا كاباسيتي كالوريفيك ا بريسيون كونستون. دونك هنايا عندنا ا فوليوم كونستون و هنايا عندنا ا بريسيون كونستون. والعلاقة الأخيرة دي دو كيو ايكال لاندا دي دو في بلس نو دي دو بي بالنسبة لكوبل فوليوم بريسيون. دونك غادي نطبقو هاد لي غولاسيون و بيان غادي نشوفو لابليكاسيون في بالنسبة للغاز بارفي اللي دائما كنخدمو به. دونك لي زيكزارسيس بالنسبة للغاز بارفي،
لي غولاسيون اخواني اخواتي اللي هما مهمين وخصنا نكونوا دائما عارفينهم، كاين لا غولاسيون دو مايير اللي هي لا غولاسيون اونتر لا كاباسيتي كالوريفيك ا بريسيون كونستون اي لا كاباسيتي كالوريفيك ا فوليوم كونستون. دونك سي بي موان سي في ايغال لو نومبر دو مول فوا لا كونستون دي غاز بارفي. وعندنا لو رابور اونتر لي كاباسيتي كالوريفيك اللي هي غاما ايغال سي بي سور سي في. انطلاقا من هاد الزوج ديال لي غولاسيون داكور غادي نقدروا نخرجوا سي بي ونقدروا نخرجوا سي في باش نحسبوا لا كونتيتي دو شالور اللي عندنا في هاد لي غولاسيون داكور. دونك لا كونستانت دي غاز بارفي معروفه، لو نومبر دو مول غادي يكون معروف، و غاما غادي تكون معروفه على حساب دونك التمرين واش عندنا دونك غاز مونو اتوميك ولا دي اتوميك كيما غادي نشوفوا هنا. Alors, بالنسبة للغاز مونو اتوميك غاما غادي تكون 5 تيار يعني 1.7، بالنسبة للغاز دي اتوميك غادي تكون 7 سور 5 1.4. دونك الا كنا كنعرفو غاما كنا كنعرفو ان و ار، عندنا زوج ديال لي زيكواسيون، عندنا زوج ديال لي زانكوني سي بي و سي في. دونك غادي نخرجو هاد لي دو غولاسيون. غادي نخلي لكم اخواني اخواتي انكم تاكدوا من هاد لي دو غولاسيون ابارتيغ من هاد لي دو زيكواسيون اللي عندنا. الوغ لي كوفيسيون كالوريمتريك اللي شفناهم هنايا، هاد ال الاش لوندا مو في لو كا ديال الغاز بارفي غادي نعوضوهم بهاد لي بارامتر. بالنسبه لال نعوضوها لا بريسيون، الاش نعوضوها في مو في سور غاما موينز ان، و لوندا غاما سور غاما موينز ان فوا بي. اوكي اخواني اخواتي غادي نكون وصلنا للنهايه ديال لا فيديو. كنشكركم على التتبع ديالكم وعلى الاهتمام ديالكم، وكذلك كنغتنم الفرصة بهذه المناسبة أنني نشكر كاع الإخوان اللي داروا فينا الثقة، لأن حتى لحد الساعة لاشين ديالنا راه واصلة ل 150 أبوني، وهذا شيء يعني مفرح وكيبين بأن الإخوان والأخوات كيستافدوا من هذا. ما تنساوش كما العادة دائما إخواني أخواتي أنكم تابوناو في لاشين، تديروا لايك للفيديو وتبارطاجيو مع الإخوان ديالكم، ونوعدكم إن شاء الله أننا غادي نستمروا في هذا الطريقة ان شاء الله باش كاع الاخوان والاخوات يستافدوا معنا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، ونتمنى التوفيق لجميع الاخوان والاخوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.